vālesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Semoga semua dewa di alam semesta hadir di sini mendengarkan Dhamma nan agung dari Sang Bijaksana yang membimbing umat ke surga dan kebebasan. Di alam surga dan di alam Brahma, di puncak-puncak gunung, di angkasa raya, di pulau-pulau, di desa-desa dan kota, di hutan belukar, di sekeliling rumah dan ladang. Semoga dewa bumi mendekat, datang melalui air, daratan, ataupun angkasa, bersama-sama dengan yakkha, gandhabba, dan naga. Dan semoga di mana pun mereka berada, mereka dapat mendengarkan sabda Sang Bijaksana seperti berikut. Sekarang tiba saatnya mendengar Dhamma. Sekarang tiba saatnya mendengar Dhamma. Sekarang tiba saatnya mendengar Dhamma. Handa mayaṃ pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Terpujilah Sang Bhagavā yang Maha Suci, yang telah mencapai penerangan sempurna. Terpujilah Sang Bhagavā yang Maha Suci, yang telah mencapai penerangan sempurna. Terpujilah Sang Bhagavā yang Maha Suci, yang telah mencapai penerangan sempurna. Handa mayaṃ tisaraṇagamanapāṭhaṃ bhaṇāma se. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aku berlindung kepada Buddha. Aku berlindung kepada Dhamma. Aku berlindung kepada Sangha. Untuk kedua kalinya, aku berlindung kepada Buddha. Untuk kedua kalinya, aku berlindung kepada Dhamma. Untuk kedua kalinya, aku berlindung kepada Sangha. Untuk ketiga kalinya, aku berlindung kepada Buddha. Untuk ketiga kalinya, aku berlindung kepada Dhamma. Untuk ketiga kalinya, aku berlindung kepada Sangha. Handa mayaṃ namakārasiddhigāthāyo bhaṇāma se. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Penglihat yang telah melenyapkan kebodohan, Dialah Sang Buddha, Sang Sugata, yang telah bebas. Ia telah terbebas dari jeratan Mara si jahat. Ia membimbing orang banyak ke keselamatan. Saya bersujud kepada Buddha nan mulia, pelindung dan pemimpin dunia. Berkat kekuatan ini, semoga Anda mendapat kejayaan dan semua bahaya lenyap adanya. Dhamma bagaikan bendera Sang Guru, menunjukkan jalan kesucian pada dunia, menyelamatkan para pelaksana Dhamma bila dilaksanakan dengan baik, mengarah ke kebahagiaan dan kedamaian. Aku bersujud kepada Dhamma nan mulia, pelenyap kebodohan, penakluk kobaran api nafsu. Berkat kekuatan ini, semoga Anda mendapat kejayaan dan semua bahaya lenyap adanya. Dhamma duta pengikut Sang Sugata, penakluk kejahatan dan noda dalam dunia ini, mereka sendiri dapat ketenangan, kedamaian, dan tanpa ikatan. Setelah mereka mengetahui Dhamma yang sempurna dibabarkan, aku bersujud kepada Sangha nan mulia yang mencapai kesempurnaan dengan sila dan ajaran Sang Buddha. Berkat kekuatan ini, semoga Anda mendapat kejayaan dan semua bahaya lenyap adanya. Handa mayaṃ saccakiriyagāthāyo bhaṇāma se. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Tiada perlindungan lain bagiku. Sang Buddhalah sesungguhnya pelindungku. Berkat kesungguhan pernyataan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Tiada perlindungan lain bagiku. Dhammalah sesungguhnya pelindungku. Berkat kesungguhan pernyataan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Tiada perlindungan lain bagiku. Saṅghalah sesungguhnya pelindungku. Berkat kesungguhan pernyataan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Handa mayaṃ mahākāruṇiko nāthoti ādikagāthāyo bhaṇāma se. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Sang Pelindung yang Maha Welas Asih, untuk kepentingan semua makhluk, telah menyempurnakan semua paramita, mencapai bodhi atas usahanya sendiri. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga semua musibah lenyap adanya. Sang Pelindung yang Maha Welas Asih, untuk kesejahteraan semua makhluk, telah menyempurnakan semua paramita, mencapai bodhi atas usahanya sendiri. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga semua musibah lenyap adanya. Sang Pelindung yang Maha Welas Asih, untuk kebahagiaan semua makhluk, telah menyempurnakan semua paramita, mencapai bodhi atas usahanya sendiri. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga semua musibah lenyap adanya. Handa mayaṃ namokāraṭṭhakagāthāyo bhaṇāma se. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sujudku pada Maha Pertapa, Buddha nan suci tanpa noda. Sujudku pada Dhamma nan mulia, yang telah dibabarkan dengan sempurna. Sujudku pada Sangha nan agung, yang bersila dan berpandangan suci. Sujudku pada Sang Tiratana yang mulia berkahnya dengan Aum. Sujudku pada Tiratana yang telah bebas dari kekejaman. Dengan kekuatan sujudku ini, semoga semua gangguan lenyap. Dengan kekuatan sujudku ini, semoga semuanya sejahtera. Dengan sujudku yang lengkap ini, semoga saya sukses adanya. Handa mayaṃ maṅgalasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sudhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Demikianlah telah kudengar. Pada suatu ketika Sang Bhagavā menetap di dekat Sāvatthī, di hutan Jeta, di vihāra Anāthapiṇḍika. Maka datanglah dewa ketika hari menjelang pagi, dengan cahaya yang cemerlang menerangi seluruh hutan Jeta, menghampiri Sang Bhagavā dan menghormati beliau, lalu berdiri di satu sisi. Sambil berdiri di satu sisi, dewa itu berkata kepada Sang Bhagavā dalam syair ini, "Banyak dewa dan manusia berselisih paham tentang berkah yang diharap membawa ke keselamatan. Terangkanlah, apakah berkah utama itu?" Tak bergaul dengan orang yang tak bijaksana, bergaul dengan mereka yang bijaksana, menghormat mereka yang patut dihormat, itulah berkah utama. Hidup di tempat yang sesuai, berkat jasa-jasa dalam hidup yang lampau, menuntun diri ke arah yang benar, itulah berkah utama. Memiliki pengetahuan dan keterampilan, terlatih baik dalam tata susila, ramah tamah dalam ucapan, itulah berkah utama. Membantu ayah dan ibu, menyokong anak dan istri, bekerja bebas dari pertentangan, itulah berkah utama. Berdana dan hidup sesuai dengan Dhamma, menolong sanak keluarga, bekerja tanpa cela, itulah berkah utama. Menjauhi, tak melakukan kejahatan, menghindari minuman keras, tekun melaksanakan Dhamma, itulah berkah utama. Selalu hormat dan rendah hati, merasa puas dan berterima kasih, mendengarkan Dhamma pada saat yang sesuai, itulah berkah utama. Sabar, rendah hati bila diperingatkan, mengunjungi para pertapa, membahas Dhamma pada saat yang sesuai, itulah berkah utama. Bersemangat menjalankan hidup suci, menembus empat kesunyataan mulia, serta mencapai Nibbana, itulah berkah utama. Meski tergoda oleh hal-hal duniawi, namun batin tak tergoyahkan, tiada susah, tanpa noda, penuh damai, itulah berkah utama. Karena dengan mengusahakan hal-hal itu, manusia tak terkalahkan di mana pun juga, serta berjalan aman ke mana juga. Itulah berkah utama. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Makhluk apa pun juga yang berada di sini, baik dari dunia ini atau dari angkasa, marilah bersama-sama kita menghormat Sang Buddha, Sang Tathagata, yang dipuja oleh para dewa dan manusia. Semoga kita mendapat kebahagiaan. Makhluk apa pun juga yang berada di sini, baik dari dunia ini atau dari angkasa, marilah bersama-sama kita menghormat Dhamma, Sang Tathagata, yang dipuja oleh para dewa dan manusia. Semoga kita mendapat kebahagiaan. Makhluk apa pun juga yang berada di sini, baik dari dunia ini atau dari angkasa, marilah bersama-sama kita menghormat Sangha, Sang Tathagata, yang dipuja oleh para dewa dan manusia. Semoga kita mendapat kebahagiaan. Handa mayaṃ karaṇīyamettasuttaṃ bhaṇāma se. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Inilah yang harus dikerjakan oleh mereka yang tangkas dalam kebaikan untuk mencapai ketenangan. Ia harus mampu jujur, sungguh jujur, rendah hati, lemah lembut, tiada sombong, merasa puas, mudah disokong, dilayani, tiada sibuk, sederhana hidupnya, tenang indranya, berhati-hati, tahu malu, tak melekat pada keluarga, tak berbuat kesalahan walaupun kecil yang dapat dicela oleh para bijaksana. Hendaklah ia berpikir, semoga semua makhluk berbahagia dan tentram. Semoga semua makhluk berbahagia. Makhluk hidup apa pun juga, yang lemah dan kuat tanpa kecuali, yang panjang atau besar, yang sedang, pendek, kecil atau gemuk, yang tampak atau tak nampak, yang jauh ataupun dekat, yang telah lahir atau yang akan lahir. Semoga semua makhluk berbahagia. Jangan menipu orang lain atau menghina siapa saja. Jangan karena marah dan benci mengharap orang lain celaka. Bagaikan seorang ibu mempertaruhkan jiwanya melindungi anaknya yang tunggal, demikianlah terhadap semua makhluk dipancarkannya pikiran kasih sayangnya tanpa batas. Kasih sayang ke segenap alam semesta, dipancarkannya pikirannya itu tanpa batas, ke atas, ke bawah, dan ke sekeliling, tanpa rintangan, tanpa benci dan permusuhan. Selagi berdiri atau duduk atau berbaring, selagi tiada lelap, ia tekun mengembangkan kesadaran ini yang dikatakan berdian dalam Brahma, tidak berpegang pada pandangan salah tentang atta atau aku, dengan sila dan penglihatan yang sempurna, hingga bersih dari nafsu indria, ia tak akan lahir dalam rahim mana pun juga. Handa mayaṃ khandhaparittaṃ bhaṇāma se. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me. Chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me. Catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako. Mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Cinta kasihku kepada suku ular-ular Virūpakkha. Cinta kasihku kepada suku ular-ular Erāpata. Cinta kasihku kepada suku ular-ular Cabyāputta. Cinta kasihku kepada suku ular-ular Kaṇhagotamaka. Cinta kasihku kepada makhluk-makhluk tanpa kaki. Cinta kasihku kepada makhluk-makhluk berkaki dua. Cinta kasihku kepada makhluk-makhluk berkaki empat. Cinta kasihku kepada makhluk berkaki banyak. Semoga kami tidak mendapat susah dari makhluk-makhluk tanpa kaki, juga tidak dari makhluk-makhluk berkaki dua. Semoga makhluk-makhluk berkaki empat tidak menyusahkan kami. Semoga makhluk-makhluk berkaki banyak tidak menyusahkan kami. Semoga semua makhluk hidup, semua yang dilahirkan dan yang belum lahir, semoga semua tanpa terkecuali mendapat kebahagiaan. Semoga mereka bebas dari penderitaan. Tak terhingga adalah kebijaksanaan Sang Buddha. Tak terhingga adalah kebijaksanaan Dhamma. Tak terhingga adalah kebijaksanaan Saṅgha. Terbebaslah makhluk-makhluk melata, seperti ular-ular, ketongking-ketongking, lipan, laba-laba, dan tikus. Telah kami panjatkan doa perlindungan. Telah kami panjatkan paritta-paritta yang suci. Silakan makhluk-makhluk pergi dengan damai. Terpujilah Sang Bhagavā, terpujilah tujuh Sammā Sambuddha. Handa mayaṃ vattakaparittaṃ bhaṇāma se. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Dalam dunia ini terdapatlah berkah sila, kebenaran, kesucian, dan kasih sayang. Berdasarkan pada kebenaran ini, saya akan berusaha sungguh-sungguh dengan tekad suci, merenungkan kekuatan Dhamma, dan mengingat para penakluk yang lampau. Berdasarkan pada kekuatan kebenaran ini, saya melakukan tekad suci ini. Ini adalah sayap-sayap yang tidak dapat terbang. Ini adalah kaki-kaki yang tidak dapat berjalan, dan ayah serta ibu telah pergi. Api, jataveda, kembali. Perbuatan ini saya lakukan berdasarkan kebenaran. Kobaran jilatan api yang ganas, seluas 16 kubit terhenti, bagaikan api yang tersiram air. Karena kebenaran tiada yang dapat kubandingkan. Inilah sacca paramitaku. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Demikianlah Sang Bhagavā yang Maha Suci, yang telah mencapai penerangan sempurna, sempurna pengetahuan serta tindak tanduknya, sempurna menempuh sang jalan ke Nibbana, pengenal segenap alam, pembimbing manusia yang tiada taranya, guru para dewa dan manusia, yang sadar, bangun, yang patut dimuliakan. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhamma Sang Bhagavā telah sempurna dibabarkan, berada sangat dekat, tak lapuk oleh waktu, mengundang untuk dibuktikan, menuntun ke dalam batin, dapat diselami oleh para bijaksana dalam batin masing-masing. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅgha siswa Sang Bhagavā telah bertindak baik. Saṅgha siswa Sang Bhagavā telah bertindak lurus. Saṅgha siswa Sang Bhagavā telah bertindak benar. Saṅghasisva sang Bhagavā telah bertindak patut. Mereka merupakan empat pasang makhluk, terdiri dari delapan jenis makhluk suci. Itulah saṅghasisva sang Bhagavā, patut menerima pemberian, tempat bernaung, persembahan, serta penghormatan, lapangan untuk menanam jasa yang tiada taranya di alam semesta. Handa mayaṃ bojjhaṅgaparittaṃ bhaṇāma se. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sammādassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Faktor-faktor untuk mencapai bodhi adalah sati, perhatian, dhammavicayo, penyelidikan terhadap dhamma, viriya, semangat, pīti, kegiuran, passaddhi, ketenangan. Faktor lainnya adalah samādhi dan upekkhā, keseimbangan. Ketujuh faktor ini telah diajarkan dengan jelas oleh Sang Mahamuni Suci. Bila dikembangkan dan selalu dilatih, akan menghasilkan abhiññā, kemampuan batin tinggi, nibbāna, dan penerangan sempurna. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Pada suatu ketika, Sang Pelindung melihat Sang Arya Moggallāna dan Arya Kassapa sakit demam. Beliau mengulangi ketujuh faktor bodhi. Karena mereka merasa gembira, seketika itu mereka sembuh. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Suatu ketika, Sang Dhammarājā sendiri sakit demam. Yang Arya Cunda Thera diminta mengulangi sutta ini dengan hikmat. Karena merasa gembira, maka seketika sembuhlah Sang Bhagavā. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Penyakit telah disembuhkan. Dari tiga pertapa agung tersebut, seperti sang jalan melenyapkan kekotoran batin, tercapai sesuai dengan kebenaran Dhamma. Berkat kebenaran ucapan ini, semoga Anda selamat sejahtera. Handa mayaṃ āṭānāṭiyaparittaṃ bhaṇāma se. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhūsaṇhamatthu nhātakassa tapassino, nāmatthu Kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa nāmatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa nāmatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa nāmatthu sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Terpujilah Vipassi yang memiliki penglihatan dan keagungan. Terpujilah juga Sikhi yang bersimpati terhadap semua makhluk. Terpujilah Wessabhu, pertapa pelenyap semua noda. Terpujilah Kakusandha, penghancur Mara beserta bala tentaranya. Terpujilah Koṇāgamana, Brahmana sejati yang mencapai kesempurnaan. Terpujilah Kassapa yang terbebas dari segala ketahayulan. Terpujilah Aṅgīrasa, putra Sakya nan agung, yang telah mengajarkan Dhamma ini untuk melenyapkan semua duka. Mereka semua mencapai Nibbana dalam dunia setelah melihat dengan jelas sebagaimana adanya. Mereka orang-orang yang ramah, manusia-manusia besar yang telah matang dalam kebijaksanaan, demi manfaat para dewa dan manusia. Terpujilah Sang Gotama yang sempurna pengetahuan dan tindak tanduknya, seorang manusia besar yang telah matang dalam kebijaksanaan, sempurna pengetahuan dan tindak tanduknya. Kita menghormat Sang Buddha Gotama. Handa mayaṃ jayaparittaṃ bhaṇāma se. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kemenangan di bawah pohon Bodhi menambah kegembiraan bangsa Sakya. Maka semoga kemenangan menjadi milikmu, dan semoga engkau memperoleh kejayaan dalam kedudukan yang tak terkalahkan di atas tempat suci nan mulia, telah disucikan oleh para Buddha. Ia bergembira dengan pencapaian termulia, bintang kebahagiaan, berkah keuntungan, kebahagiaan, pengorbanan yang menguntungkan, saat yang baik, detik-detik yang membahagiakan, manakala berdana dengan rela kepada brahmacari. Bila perbuatan benar, bila perkataan benar, dan bila pikiran benar, maka benar pula cita-citanya. Setelah melaksanakan kebenaran ini, maka ia mencapai tujuan dengan kebenaran. Handa mayaṃ abyāparittaṃ bhaṇāma se. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Tanda-tanda jelek dan tidak menyenangkan apa pun juga, dan suara-suara burung yang tidak menyenangkan, mimpi buruk yang tidak dikehendaki, berkat kekuatan Sang Buddha, semoga lenyap adanya. Tanda-tanda jelek dan tidak menyenangkan apa pun juga, dan suara-suara burung yang tidak menyenangkan, mimpi buruk yang tidak dikehendaki, berkat kekuatan Sang Dhamma, semoga lenyap adanya. Tanda-tanda jelek dan tidak menyenangkan apa pun juga, dan suara-suara burung yang tidak menyenangkan, mimpi buruk yang tidak dikehendaki, berkat kekuatan Sang Sangha, semoga lenyap adanya. Handa mayaṃ dukkhappattādikāthāyo bhaṇāma se. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bila mengalami penderitaan, semoga penderitaan lenyap. Bila mengalami ketakutan, semoga ketakutan lenyap. Bila mengalami pahit getir, semoga pahit getir lenyap. Semoga semua makhluk demikian adanya. Semoga simpanan jasa-jasa kebajikan yang telah kita timbun membawa kegembiraan bagi para dewa untuk tercapainya segala kebahagiaan dan kesejahteraan. Dengan keyakinan, hendaknya dana diberikan, hendaknya sila selalu dilaksanakan, rajin melatih samadhi, agar terlahir di alam dewa surga. Dengan kekuatan para Buddha, beserta para Pacceka Buddha dan para Arahat seluruhnya, semoga memperoleh perlindungan. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānā Sumatīdhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Dengan 1000 tangan yang masing-masing memegang senjata, dengan menunggang gajah Girimekhala, Mara beserta pasukannya meraung menakutkan. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan dhamma dana. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Lebih dari Mara yang membuat onar sepanjang malam adalah Yakkha Alavaka yang menakutkan, bengis dan congak. Raja para bijaksana menaklukkannya, menjinakkannya dengan kesabaran. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Nalagiri gajah mulia menjadi sangat gila, sangat kejam, bagaikan hutan terbakar, bagai senjata roda atau halilintar. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan percikan air cinta kasih. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Sangat kejam, dengan pedang terhunus dalam tangan yang kokoh kuat, Aṅgulimāla berlari mengejar sepanjang jalan 3 yojana dengan berkalung untaian jari. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan kemampuan pikiran sakti yang mengagumkan. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Setelah membuat perutnya gendut seperti wanita hamil dengan mengikatkan sepotong kayu, Ciñcā memfitnah di tengah-tengah banyak orang. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan sikap kesatria dan kedamaian. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Sakka ca yang biasa berkata menyimpang dari kebenaran, dengan pikiran buta, mengembangkan teorinya bagaikan bendera. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan terangnya pelita kebijaksanaan. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Nandopananda, naga berpengertian salah, memiliki kekuatan besar. Putra Sang Buddha yang terkemuka, Moggallana Thera, sebagai naga pergi untuk menjinakkan. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan kekuatan sakti. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Bagaikan ular yang melilit pada lengan, demikian pandangan salah dimiliki oleh Baka, Dewa Brahma yang memiliki sinar dan kekuatan. Raja para bijaksana menaklukkannya dengan obat pengetahuan. Dengan kekuatan ini, semoga engkau mendapat kemenangan sempurna. Inilah delapan syair kemenangan sempurna Sang Buddha yang seharusnya dibaca dan direnungkan setiap hari tanpa rasa malas, hingga mampu mengatasi berbagai rintangan. Orang bijaksana dapat mencapai pembebasan dan kebahagiaan. Cūḷamaṅgalacakkavāḷa. Dengan kekuatan semua Buddha, dengan kekuatan semua Dhamma, dengan kekuatan semua Sangha, Buddha Permata Mulia, Dhamma Permata Mulia, Sangha Permata Mulia, tiga permata mulia, dengan kekuatannya, dengan kekuatan 84.000 kelompok Dhamma, dengan kekuatan Tipitaka, dengan kekuatan siswa-siswa Sang Penakluk Dunia. Semoga semua penyakit, semua mara bahaya, semua rintangan, semua bencana, semua tanda-tanda jelek, semua tanda-tanda tidak menyenangkan Anda menjadi lenyap adanya. Semoga usia, kekayaan, kemakmuran, kemasyhuran, kekuatan, kecantikan, kebahagiaan selalu bertambah. Semoga penderitaan, penyakit, bahaya, permusuhan, kesedihan, malapetaka, bencana, dan kesukaran, serta segala macam rintangan, semua lenyap dengan kekuatan ini. Kejayaan, keberhasilan, kekayaan, keuntungan, keselamatan, kemujuran, kebahagiaan, kekuatan, kemakmuran, panjang usia, kecantikan, kesejahteraan, dan kemasyhuran semoga bertambah, dan panjang usia 100 tahun, semoga keberhasilan dalam penghidupan menjadi milik Anda. Semoga semua berkah ada pada Anda. Semoga para dewa melindungi Anda. Dengan kekuatan semua Buddha, semoga kesejahteraan ada pada Anda. Semoga semua berkah ada pada Anda. Semoga para dewa melindungi Anda. Dengan kekuatan semua Dhamma, semoga kesejahteraan ada pada Anda. Semoga semua berkah ada pada Anda. Semoga para dewa melindungi Anda. Dengan kekuatan semua Sangha, semoga kesejahteraan ada pada Anda.